Bayab song ani mungbai khoroksa borok Mahindra financial loan nagui Mahindra gari paigai 2 bosor loan suyakai tabok sut soho 59,59,094 taka suthai kalai tongka. मेरा पैसा मुझे दे दो अभी से अभी देखो पैसा नहीं है हमारे पास Bayab song tebi wana masing se kok ke obaisi mas phaikenong installment ni payment pho outstanding rang pho overdue ni extra charges tanjak pho hunai se mas phaikan kenong 23,000 24,000 15,000 obai kesi bare ui tongsu अरे मुझे चक्कर आने लग गया Sabo ani mungi lun naka obai klai bini mungbai lun nawi de man all lun na ni mung tamo abarono jeng jotono saimala nyai video no paya sak jor nai tongdi puila skang jeng saimala nyai khorok sa Tiprajwk 13-14 bosor brini photo no edit khlaiyi Instagram o photo edit khlaijang no bono send khaiyi iko nai dinini photo edit khlaijak abono ang tabok viral khlaire nai jodi sinang nini number yake hne blackmail khlaigai bini number nagai bono din phaikan kenong WhatsApp video call khaiyi blackmail khlai tongo nini sago rik khlaiyi ano phunukdi haya inke o photo no ang viral khlair nai hnei din phaikeno video call khagai bar kostor jagai tongma bagai o bori bikiri jagai wana jagai mukti bai kungte bai khlai o salano saka dara nung o photo no viral takai khodi jodi sinung rang rok phanang nangai tongkhan ke ang no rang phanang risuwa nang hnei bo o salano kabai samani o salamani liya kham se bono sagori kri khlai se video call khaima prungnai phunei blackmail khlai tongkha Bayab song norok kisa wan sogui nadi o beri 13-14 bosor ni borok khosi a jorao bo bini photo no viral khaijana kriu phanang bo bini sago ri kri khlai bono video call phunugui rakhanke bo abono screen record khlaina rgui o beri no bo tamo sankamung o beri no bo tamo khlai au bayab song norok je kok nawi tongmani abo kubai kokno phia bachung blackmail khainai bai blackmail khlaijana ni mungno kai salia tamon hinke reputation ni paper ble hai reba phia ba tei kaisa kok belai khen ngwana ma singchangke obo haisi o photo edit khlaijak amsake na kubu ni hai ingkha o beri je blackmail khlaijak na ni ma babu phanse o photo no nugui bisas khlailia o photo edit khlaijak nei amsake na kubu ni hai ngui tongkha tabok ni dino photoshop khlaigai photo no edit khlaiei gobang mano viral khlai tongo blackmail khlai tongo phia ba ang guardian no koinya ni muchugo jodis ni busa obo hai jing jalok khlaigai tongkhan ke Oila sekang nung nini besani kokno kecang khlai khnai nagradi nini besa tamo sawi tong o photo edit khlaijak de na o photo nini besani de ngi tongka aborno norok kaham ke khnawi nini besani kokno sekang buchiwi nagradi tarpore norok step na de haino norok photo nu khan keno obo nini sipo hunai sakan ke nini besani bekha bai thangnai abo haikeno bayab song khoroksa Tiprajwk 13-14 bosor ni borok class 8 si poroi tongjako bai photo edit khlaigai blackmail khlaijak na nai tongma bagai wana jagai kiri jagai bini ma babu no sana thangmanche bini ma babu se o photo nogui ulta bisas khlaya ngai bono si ulta kotogui tonglaikha aboni bagai joto guardian no ang koinya ni muchugo obai situation rogo sekang nini besani kokno kaham hamya jotono kecang khnawi na kheno sanai tei obai klai je viral khlainai eba viral khlainani hini wan sogui tongnai rona bang sanani muchugo norok obai samung tatangni jodis norok obai samung khlainai hini wan sogui tongkhan ke o borok je blackmail khlainai tabok bo jagao matong norok saidiman ba tabok jail bisingo habai chakki namagni kal hnei matongo नायथौबाय मानि हाय aboni bagai norok no koinai norok jodis amsno tongui manlia ngi tongkhan ke chrome browser ro thangui norok bahai ja naina muchuk naigi tongdi tam norok ase bini besa kahama nosto khlainai hna se chikleli tonglaikha ba thangdi chrome browser norok bahai ja naina muchuk nai mano tobo bini besano disturb ta khlaidi class 8 os pore tongja khoble 13-14 bosor ni borok si norok tam buina se nosto khlaina naiba bayab song norok kisa wan sokoi jenai obai bemar hamya keboni photo edit khailaipo kebono blackmail khailaipo kebono viral khlaipo hnei je trend chole wi tongmani abo boro jagani phai tong abo ongkha Facebook YouTube te Instagram ni bisingti ji phai tongo kubui kokno sanan thangkhan ke social media go scroll khaini ni jaga phan sikarikha amsekene hamya video burum kepleng ngi tongkha keboke jandi munna thangai chakorok bo yolaipo keboke bulai mano tei chenglai mani laso hunke agoliyo tongoi phalai phoro hunai kok pailaiyo kebongke horni 3 bar na jagai phung agai nangnaya kokorok saitong phaimanugo keboke newspaper go haino nangnaya kokorok sulaisinai baksa borok hunke mela kacharo berikni bulai tongmano khagnale koi video camera chagaisi ho munui lagai yafa khoro lai tongmarok jeng nugui tongo tei baksa borok obai be tongkho kebo bai viral khlaijaglia hinke nije sak pano camera chagai reels nampo hnei kaslero khogui phunugui tamarok bo ngai bai troll khlaijagi tongo tei baksa slarok bo obai tongkho urphi jabe nochi slata teisi inspire ngai
Thali blair kawi nangen nangya haino nasra sungsake reels namui tongo. Obo haimang si nangen nangya social media wa haino kepleng ngai tongka kaham video la kaisa pan sekeri khangke. Zerai rogle bomono nugui. Bomo hai video no nugui kaham sereng sinai. Phadi bayap song taboka ang norono sekango samani khorok saborok ani mung bai lun nawi tongo hnei abono salai siwanong. Video bo belani logoi tangkaba abono short bike salai sinai. Bayap song o borok ni mung engka Monica Rani Tripura. Borok no gari palio, borok no gari calok layo, borok no tongtholayo, borok no guri layo, ulo borok laso lun sumaya engprongke ani kepalo setho. Kaisa? Abo bahikeng kan ke jeng je kuno bike gari installment ke nanani tangkan ke form fill up khalemani jagao signature address tei mobile number rok mari layo. Apro borok bini mobile number rok propanong thaisa mistake rok ngai ani number chawi tangkhana. Tabok borok lun sumaya engprong ke mas kakeno se ani number se call phaisio. Ani number si SMS burum burum phai tongsio. Bayap song ababo 1-2 mas rongke ta angbo kuno ungjaya khamang pura 2 bosor si kawi thangkha tabogo mas ka kene se call phayo SMS phayo angbo belai tab ungja khable tab ungjangma bagin che ang ani Airtel sim no use pan se khalia haino off si khlai ma tongsio. Aboni bagai ang Monica Rani Tripura no koinai jodi si nung ani video nugui tongkhan ke please ang nono yag romui khulungo nung Mahindra finance office thangai mobile number pan change khlai residi haya hinke nini loan no pan clear khai residi ang betaboglo 6 manliya 2 bosor jesek 6 mansak 6 naikha tabok ang ani Airtel sim no on khaipis nai tabok bo nini loan ni bagai ani o call phaipi kan ke Monica Rani Tripura ni bagai amsekene videos namnai amsekene videos namnai amsekene videos namnai Isina sochinogi. Hey Monica Rani Tripura nini bagis ang bikrate jani loan sumay ke gari pairok installment ke tani gari na EMI sumay ke rokni kutukja ke tongo tabuk lagwang soi thamali asi buchlande Phading ke babsong tini video ga amskin palisnai norok lotas 365 na thunani muchugui tongkhan ke comment box or link pin khlai rajak thuna ke thungi mano download khagei phading ke next video hani malal pisnai Monica Rani Tripura nang jol langmala